Nyob zoo cov kwv tij thiab cov muam, txuas ntxiv no caw peb sawv daws rov qab los kawm phaj hauj, kawm phaj hauj soob lwj ua ke ntxiv rau nplooj 195. Phaj hauj soob lwj phiaj keeb, tshooj 11, tshooj kawb, sob kawm 10, yub phooj las. Caw peb mus kawm rau yub phooj las. Peb kawm rau yub phooj las, tus yub kawb lossis kab ntawv kawb, phooj las rau tus las, plhau tshau pau, plhau tshau pau. Kawb plhau plhawb, kawm plhau plhawm, kawj plhau plhawj, kawv plhau plhawv, kaw plhau plhaw, kaws plhau plhaws, kawg plhau plhawg, plhawg, plhau tshau, kawb tshau tshawb, kawm tshau tshawm, kawj tshau tshawj, kawv tshau tshawv, kaw tshau tshaw, kaws tshau tshaws, kawg tshau tshawj, plhau tshau pau. Peb mus rau pawg peb, pau, kawb pau pawb, kawm pau pawm, kawj pau pawj, kawv pau pawv, kaw pau paw, kaws pau paws, kawg pau pawg. Peb rov qab mus rau pawg ib seb puas muaj tej lo lus uas peb paub. Kawb plhau plhawb, plhawb, plhawm, plhawj, plhawv, plhaw. Plhaw ces tau ib plhaw. Xws li koj tseem tham tham xov tooj pom lossis yog koj tham txog tej yam dab tsi uas txaus ntshai tsawv na yom. Xws li hais tias koj tham hluas nkauj na, xws li tias koj yog ib tug neeg muaj poj niam lawm, ces koj pheej mus tham foos rau puag tim qab yiag na yom, tim qab yiag los tias ntuj qub qab na. Koj pheej mus tham cov hluas nkauj uas lawv hu tias niam mos ab ntawd ces koj nyiag ua tub sab tham xwb ces koj tham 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 ces tos nco ib tug neeg cia li tuaj khawm kiag koj na, lawv tsis paub tias koj tham hluas nkauj na, lawv tias koj tham tej phooj ywg xwb, ib tug cia li tuaj khawm kiag koj xub pwg ces koj ceeb ib plhaw tias koj xav tias tsam yog koj tus poj niam tuaj mloog koj tham na yom, ces koj tau ib plhaw kiag na. Thov txim ntau, cov lus no ces tham txhav zog na. Yeej yog li no, yog tias koj ua ntawd ces koj tau ib plhaw ntawd, lossis tias tej tug niag tsiaj dab tsi tawv tawv lam los kiag ntawm koj ces koj xav tias tsam yog tsov pom yog dab tsi tej yam yuav tom koj pom ua cas ces koj tau ib plhaw thiab na yom. Ces ntau ntau yam lawm kuv tsuas piv txwv tau ob qho me me li no xwb. Yog dab tsi tau ib plhaw ces yog lawv tias plhaw na, tau ib plhaw, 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 plhaw. Ces hauv los no kuj muaj lus thiab na, plhaw, kaw plhaw plhaw, plhaw ces xws li plhaw xua, plhaw xua nplej, plhaw xua nplej, plhaw xua pob kws tej, tej yam nyiag plhaw, ces plhaw, plhaw tsis muaj lawm. Peb mus pawg ob seb puas muaj thiab. Plhau tshau tshau, kawb tshau tshawb. Tshawb no ces xws li tshawb fawb, xws li koj tshawb fawb tej ntaub tej ntawv los koj tshawb fawb yam ub yam no, tshawb fawb kom tau qhov tseeb, ces tshawb fawb. Xws li tej zaum tej yim neeg ne muag yeeb muag tshuaj tej ces lawv hu tub ceev xwm tuaj tshawb fawb lawv lub tsev thiab, tshawb seb puas tau nyiaj los puas tau yeeb tau tshuaj thiab na, tau khoom txhaum kev cai thiab ces yog tshawb. Kawb tshau tshawb. Tshawj, tshawj, tshawj ces lo lus no hais tau tias mus tshawj. Ib yam peb Hmoob Meskas ces peb mus tshawj, mus vi ham ces peb tias mus tshawj. Tshawb, tshawb ces xws li hais tias tshawb txheej, saj saib los tshawb txheej, seem saib los tshawb yim. Lus hais lus tshoob lus kos ces lus tias saj saib los tshawb txheej, seem saib los tshawb yim na. Ces yog lo no na, tshawb txheej tshawb yim. Tshawb, tshawb, tshawb. Mus lawm tshwb tshaw, yus tsis mus los luag nim mus lawm tshwb tshaw. Tshaw, tshaw. Pawg peb, plhau tshau pau, kawb pau pawb, pawb, pawm, pawj. Pawj no ces yog, pawj ces neeg lub pawj xwb las no na, pawj na yog. Pawj ia, yog hais tau neeg lub pawj los tau, hais tsob nroj pawj ia los yog. Ces hais tau ob lo thiab no, pawj, pawj ia, tsob nroj pawj ia, tsob tshuaj na pawj ia. Pawv, pawv nplej, lub pawv nplej. Paws, paws. Paws no ces xws li lo lus paws no mas xws li hais tias muaj tej tus neeg ces nws muab nws niam nws txiv paws no yom. Paws no ces txhais tau tias nws niam nws txiv twb faus rau qhov ntawd lawm tab sis nws nyiam ib qhov chaw zoo nyob lwm qhov chaw ces nws tuaj muab nws niam nws txiv khawb coj mus faus rau lwm qhov no, ces lawv hu tias paws no na. Lo lus paws no nyob Amelikas teb ntawd los muaj cov neeg ua ntawd, muaj cov neeg paws. Nws muaj ib tug laus neeg, nws niam nws txiv thiab ces nws pom ib qhov chaw zoo ces nws muab khawb coj mus faus rau qhov chaw zoo tod no na yom. Tab sis tab tom ua rau muaj teeb meem xwb os. Pawg, pawg ces xws li tias ib pawg, ib pawg neeg coob coob lossis ib pawg pob kws los ib pawg nplej, ib pawg khoom, ces yog pawg. Ces peb kawm yub phooj las tso tseg li no, peb mus nyeem ntawv ua ke rau hauv qab seb puas muaj tej qhov lom zem me ntsis rau peb thiab. Peb nyeem ntawv ua ke. Neeg ceeb neeg tau ib plhaw. Neeg ceeb neeg tau ib plhaw. Neeg ceeb neeg tau ib plhaw ces ib yam li kuv twb tham tas me ntsis saud lawm. Plhaws xua nplej, plhaws xua nplej, plhaws xua, pob kws, plhaws xua, pob kws. Tub ceev xwm tuaj tshawb vaj tshawb tsev. Tub ceev xwm tuaj tshawb vaj tshawb tsev. Cov ntseeg Vajtswv mus teev Vajtswv tom tshawj. Cov ntseeg Vajtswv mus teev Vajtswv tom tshawj. Yus tsis mus los neeg mus lawm tshwb tshaw. Yus tsis mus los neeg mus lawm tshwb tshaw. Ib yam li tias noj peb caug tej yog kev los lom zem ces yus tsis mus los neeg mus lawm tshwb tshaw li ces neeg ua zam tshwb seev ces neeg mus lawm tshwb tshaws li ces yus xav xav mus thiab ces yus kuj npaj ces yus mus thiab lauj. Ces sawv daws mus coob coob rau tom tshav pob tej yom. Saj saib los tshawv txheej, seem saib los tshawv yim. Saj saib los tshawv txheej, seem saib los tshawv yim. Lo lus hais tias saj saib los tshawv txheej, seem saib los tshawv yim no mas yog lo lus xaus nyob rau ntawm txoj zaj tshoob no. Txoj zaj tshoob no ces thaum luag hais zaj tshoob xaus kiag ces luag xaus li no kiag no na. Zaj tshoob no luag hais rau xws li hais tias, xws li tias luag hais zaj tshoob qaib qhia tsiaj. Nim no tshoob kos mas ntau tshaj ces lawv hais zaj qaib qhia tsiaj lawm xwb. Dua li cov mas hais tsawg tsawg lawm. Ho txawm yog zaj twg los xij peem li, tab sis luag xaus ces luag xaus li no na, luag xaus tias saj saib los tshawv txheej es seem saib los tshawv yim lauj, kwv yaig kwv sib luag na. Luag xaus li ntawd na, luag hais luag zaj tshoob ntawd xaus kiag ces luag xaus kiag los no no ib yam li zaj kwv txhiaj qhov chim laj xeeb no qhov no na na. Ces luag thiaj hais tias saj saib los tshawv txheej es seem saib los tshawv yim lauj, kwv yaig kwv sib luag. Ces luag xaus li no na. Neeg hnav ris dai pawj. Neeg hnav ris dai pawj. Lub pawv nplej, lub pawv nplej. Me nyuam dhia paj paws ua si. Me nyuam dhia paj paws ua si. Neeg cais pab cais pawg. Neeg cais pab cais pawg. Muaj ib txhia neeg ces nyiam nyiam tham lus cais pab cais pawg. Kuv kiag los yeej muaj tej tus neeg laus tham lus cais pab cais pawg, cais kuv kiag los kuv muaj li thiab os. Luag tham lus ces luag yeej hais tias tus no ces poj koob yawm txwv ces yog li no yog li no, tus no ces yog tus no yug los, kuv ces yog tus no yug los no thiab. Ces cov neeg hais lus no ces neeg tsis txawj hais lus no na. Yus twb yog neeg koom pog koom yawg los los nws tseem hais li ntawd thiab no. Xws li tias koom pog koom yawg li pog koob yawg koob ces koom ua ke, tab sis nws pog thiab nws yawg no ces nws muaj nws lawm yus muaj yus lawm no ces nws tseem hais ntawd rau yus thiab no. Cov neeg hais lus cais pab cais pawg mas hais ntawd na. Peb sib ntsib dua rau lwm nplooj cov kwv tij thiab cov muam.